Ate madonot tatu tuat debata. Di bagasa sadarion ngaro anak nina bormon manopoto nalau gabe porsodu bolonna marhite holong na di pasak ni rohana tuho. Jala di boko tutongan di bagas ni gereja majalo pasu-pasu para bagasa. Si dono kuto burku. Nunga godang di jalo hopu da siak kami do omamu. Adorang di haposomu sonaris hot neng soto mara rumah tangga. Ikon na totong doho marguru asa bagak jala dinggar rumah tanggam sogo taduan. Bagak ni ulauton dangalani godang ni torop ni jolmon. Ale di pudian nyari to marhite pengalahom na uli jala na dinggan di sido tabba sangapu tabba sangan omakmu suang songni tabba sangat si maduan. Dinaro di ho di si dinggam moho maradop si maduan. Songo dia makaholong ya makmu songo ni mamaino mo makaholongi si maduam doli nang songani si maduam buru. Jala tu helakope ekon natado ikon patu ho tu perintah ni helakon. Idolau si pengen utamu una komar dala salakmu alekon tetak maho marsukut tu helakon. Jadi boru asian ikon ingotomu sudah hatani omakmu nang songoni pe tu ho hela donokku jaloma burukon nago hahurangan jala kilibianon ikon na malodo ho mangajuon asa tubuh di hamu holong jala dame rumah tanggamuna pada hamu mah sude akka parselisia. Jadi i masih donon nami jepe sonari alaikon na pagajang-gajang muna di bagasar hamuna jala ikon unak kamu marna bosan marsiajar. Tuh guru asian borah mau neng bertin neng berumah tangga nakani ngebegio kasih ina terutama pesan mama kau harus baik sama mertuamu ya kayak mana kau sayang sama mama kayak gitulah sama mertuamu ya baik sama suamimu itu ya tunduklah sama suami ya itu aja pesan mama di rosei ipasu-pasu tua ma rumah tanggamu nak terima. Jadi adong sopeo kami de peuloson dokonokku ma katanya pasa nakani ari rangma zaid masih jawatan daging muna mana sudah di sirang todimu marsi gonggongan matutu. Selamat sore semuanya. Pertama saya ucapkan selamat buat Lai, buat kakakku atas acara yang luar biasa ini. Kita sama-sama bersukaria akan acara ini. Buat kakak, dengarlah kata bapak sama mama. Buat Lai juga, kakakku ini banyak kekurangannya, tapi di balik kekurangannya itu ada kelebihannya buat Lai. Yang mungkin di orang lain itu tidak ada Lai, tapi itu spesial buat Lai. Mungkin itu aja dari saya, itoknya kakakku ini. Jadi uduk nih pas enakan dengan nih pinatiko hujur mena di topi ni tapian mana kudia pe hamu mangalaka hela kuduk buruku seusi mahamu dapat perseli Matutu. tubuh lakla ina tubuh sikorung tubuh anak mamu tubuh boru doa buna saur rumah tua Matutu. Jadi amang pada nami. Naik pasal atau naik ma ima songan ulos selaun. Asa baik kamu ma nah hobar tu. Terbaga baik mu pada nami.
satanda boru diraja ho ingot mapadan na diutupi di jono di patitai tungga sojari nomar siram so sinirang di hamadea ido hatang itu hari tungga sojari nomar siram so sinirang di hamadea ido hatang itu hari Burju mahoboro di joloni si matuabi. Madahela nasujadi di dokon nasujadi bonamunaon manang tu perpiaman bok kamu mon tua keadaan hidup pesan ni akan itu tua Iyang komandar helaon tunggal sojadi bohanommu tubar suciani Iyang komandar helaon naik bohanommu tubar ada todi Oke, langsung bang iu mamang baru baik kamu mah. Lima tuh siapa pengawali si Jawa. Itu lah atau apa baik kamu? Itu Gabe, ada gabe. masih? Iya. Adi.